Hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Deming da·alni video-ode uan mejasal anga na·songna re·anggimin video-o na·songna anga ia fortified rice-ni gimino uiatachim. Ia merongkora maini gimino an·chingni India-o sualenga aro ia merongora maidakgipa rokomni vitamin-rangko man·a aro ia specially ia merongara maidakgipa ia fortified rice minggipara maidakgipa mancha ine ingipao anga iako na·songna on·tisa details-o ma·siatachim. Mainanoba ia fortified rice-ni gimino manderang uikujaenga aro jajaenga ine ingipaosa anga ia video-ko na·songna tariatachim. De jajani gimino. Indiba da·o iano anga video tariata jakman ma·sichakgiparangde, uichakgiparangde uan ma·siaha, indeming iano saoba saobarang mo angkosa bikpil, dingtang dingtang dake chanchie comment ka·atengaha. Deming ia video-ko, ua video-ko tariengon anga public-na support komie uan sorkarna support bang·bate on·a gnang aro sorkarna support komie public-na support bang·bate on·a gnang indirake tariata ong·ja. Specially na·songna dingtang mancha ia fortified rice-ra mai mancha ine ingipaosa ia video-ko, ua video-ko anga tariatachim. Indiba iano manderang dingtang dake angko chanchienga. Indakgipa vitamin-rangko man·a ong·ode na·a cha·aibo, chingara cha·jawa, chingni wakrangba cha·jawa, inerang aro una agre dingtang dingtang na·song comment-chi re·angeming ua video-ni ka·mao comment-chi re·angeming na·song niaibo, indakerang comment ka·a. Deming na·songna aganatna ripengrang ne, ua video-ko tariengon anga brinama, brinja aro na·songko ua video-o anga cha·aibo, ia merong mamung ja cha·aibo ine suggest ka·arang dongama? Dongjaba anga ua video-o na·songna suggest ka·arang dongja, ia merongko cha·aibo mamung jawa na·songni aganarang dongjaba. Deming ua merongo mai dakgiparangko man·a, mai vitamin-rangko man·a, aro an·chingni India-o mai somoio, badia somoio introduce ka·angachim, aro ia merongo mai dakgipa vitamin-rangko man·a, aro an·chingna be·enna namgni ong·genma namjawa cha·genchimode, cha·bebegenchimode uan namgenma namjawa ia awareness-ko on·ata gita dakesan na·songna knowledge-ko on·ata anga uno. Aro uan dingtang mancha ia fortified rice minggipara maia iani gimino on·tisa na·songna uan anga taldapate on·anga. Iasan inditasan anga na·songna tariatachim ia fortified rice-ni gimino. Indiba da·o iano manderang dingtang dake angko chanchiengaha uan na·a cha·aibo, chingara cha·jawa, chingni wakrangba cha·jawa, aro una agre nana rokom dake comment ka·atengamo. Deming ia video-ko tariengon ripengrang anga chanchia je manderang jajai dongenga, ma·sijaenga, uni gimino knowledge-ko on·tisa on·atna manderangna ine ingipao anga na·songba ma·sie dongchina gita dake ia fortified rice minggipara uan da·ororo sualenggipa ia fortified rice ine ingipara mai mancha aro mainiko tarienga aro mai dakgiparangko man·a. Ian dereke dakgiparangko na·songba ma·sichina gitasan na·songna anga ua video-ko tariataba. Deming namgijako miksonge aro na·song cha·aibo inede anga ua video aganaba dongja aro tariataba dongja. Deming mai mancha, ua merongara mai mancha, ukosan na·songna anga talataba. Anga video tariengon uan ia merongkode fortified rice minga ine mangmang tariatode, uan na·song saobarangde sing·atgen, deming ia merongara, ia merongkora badianiko, mainiko tarienga ine da·oba sing·atkugen. Uni gimino na·songna anga ukoba ma·siatjolaha, mineral, protein dakgiparangoniko mix ka·eming tarienga ineming. Aro iako aganata jamanba da·oba saobarang comment ka·e sing·ataigen. Deming ia merongko cha·ora namgenma, namjawama ineba sing·atnaba donga. Ine ingipao anga iarangkoba gimikko chanchie mix ka·eming uan merongko cha·genchimode ineba anga tariatja. Uan ia merongo ian dereke dakgipa vitamin-rangko man·enga aro niatgenchimode an·chingni be·enna mamung noksankode on·jawa ine mangmangsan anga na·songna tariataia. Mainanoba video tariengon chu·gimik dake gimikko indereke add ka·grime name dake aganatja ong·ode na·songba ma·sichakjawa. Deming na·songni gisikoba doubt dongaigen. Iako iani giminde aganatjok, indiba cha·o namgenma namjawa iani giminba aganatjaha. Ine ingiparangba dongnaba donga. Ine ingipao anga name dake na·songna ia merongni gimin, ia merongni manchasa anga dingtang mancha na·songna ia merongni gimin knowledge on·eta gnangsa tariataba. Saobarang nang·ko sing·genchimode uan ia fortified rice ine ingipako ma·siama ine inode na·a maikai aganchakgenmo. Ma·sia ine inode indide na·a aganbo ia merongo mai mai dakgiparangko man·a aro basako an·chingni India-o introduce ka·a ine sing·genchimode na·a maikai aganchakgen. Na·a ma·sia ong·ode na·a aganchakgenchim ong·moten, indiba saobarangde ma·sijawaba mo, ma·sigijaba donggen. Uni giminosa name dake on·tisa details-o on·na gnang na·songna ua video-ko tariatane. Indiba anga sorkarna ba government-na support bang·bate on·eming, public-na support komie on·e dereke tariata ong·jane. Indiba uan na·song cha·na sikode cha·bo, cha·jaode cha·ja, uade na·songni skasa aro na·songni jolo dokan bajal dakgiparangoba mix ka·e palgenchimode na·song ukode dingtangmancha complain ka·na gita dake man·a. Deming ka·sapae ripengrang dereke ong·gija dake chanchipanabe, uan na·songna anga knowledge-ko on·atasan ga·aka. Deming ia video-ko tariengon ripengrang, for example, anga na·songna aganatna, deming chanchibo market-o gital gital mobile ge·sa re·baha neming, ge·sa brand re·baha neming. Deming ua brand-ni gimino darangba talate on·gipa dongjagenchimode, ia brand-ni ua mobile brand-ni gimino ian ia mobile-on dereka feature donga, dereke dakgipa facility-rang donga, deke deke dakgiparangko man·gen ine agane on·gipa dongjagenchimode na·a ua mobile-ko re·ange direct ra·na gita dakede kengenba mo, man·jawaba, maibakode na·aba namgijako chanchigen, ai namgenma namjawa ineming. Ian dereken apsan daken anga ia merongko cha·na skang, ra·na skang, uan ia merongara mai dakgipa ine ingipao na·songna knowledge-ko pura on·atasan ong·a. Aro na·songba inderekesan chanchibo. Deming sorkarna support bang·bate on·e public-na komia support on·enga ine chanchi aro namgija dake na·song chanchigenchimode uan namgijan ong·angaigen. Indiba na·song namaosa positive chanchiesa nibo aro je namarangkon aganachim ukosa na·song skie ra·angbo mo. Deming na·song nisoenggipa sakantikon mitela.